Tini Kokborok sal, Kokborok salno rwgwi nai tongnai joto ani takhuk bukhuk okra chakrano ang khani hamjakmung tai khulumung yapharo. Kokborokno chwng chini amani kok hino. Haste sarkar Kokborokno sarkari bhasha hisabe swikriti rikha. School, college, university joto jaga porijagwi tongo, phwrwngjagwi tongo. Kokborok teibo bini hamkrai dorkar, development dorkar. Aboni bagwi chini haste sarkar onek yapri seka, central government bo CBSE rogo inclusion khai rikha Kokborok subject no. Tai haste sarkar bo bibhinno school rogo abono porijagwi tongo university rogo. To Roman horop ba Kokborokni bagwi Roman horop wngnai na Devanagari na Bangla abo twi bitorko wngwi mano. Kintu ani kobongmung tongnai je jara swi mano, jara swi kwrwng, swina dorkar next generation ni bagwi chini literature chwng achairina nangnai ebong next generation ni bagwi kwlangna nangnai. To haini bagwi no ang jara nai tongnai jotono ang koina muchungo je omono twi, horopno twi bitorko chwng thangwi bulai toklai nijerani bisingo walai wngyawi chwng Kokborokno bahai khe development khai man, jara swi kwrwngno bahai khe teibo honorarium ri man, bahai khlai teibo chorchani scope chwng ri man, omo twi ma uansuknai. Joto chwng miliwi jokhon samung tangnai, chini next generation no decide khlainai je bo script bai bo swinani comfort feel khlai. To tabukno chwng script no twi bulai tongkha hinkhe abo kono din bini development wng glak, thagwi tongnai. To aboni bagwi no ang koina muchungo Kokborok salo je chwng aboni sakao kaui chwng Kokborokni bikas development ni bagwi uansukna nangnai. Jotono hambai.